Diolch yn fawr iawn, Wyn, am y croeso ar gyrru caredig. Carwn, wel, egluro yn y lle cynta, eich bod chi yn gwrando ar ddyn sydd heb i gyffwrdd bron a gan technoleg. Felly, fydd gen i ddim fath o sleidiau, pethau fath o lliwgar fel y bu gan Bill. Ond y peth lliwgar sydd gen i, falle bod chi wedi sylwi yn barod, yw y plac yma. Falle, na i ddim cymryd amser nawr, ond fe allwch chi gael gyfle i weld peth nes ymlaen, gyda cynnytad pawb arall sy'n dilyn ei adael y fanna, fel bod hwn yn chi gweld. Fe oeddwn ni'n dadl chuddio hwn i goffau y nifer sylweddol iawn o bobl am Adawodd a Cwm Cynnon, Aberpennar, Aberdâr ac i raddau hefyd, Merthyr, yng nghanol Aberdâr ar ddydd Sadwrn yr 8 o Dachwedd. Mae mor hwyr hynny, falle un o'r dathliadau ola un, achos mae cnifer o bobl sydd yn wladfawyr amlwg yn mynd draw a nôl a draw a nôl cymaint eleni. Maen nhw gyd yn ôl erbyn yr 8 a hynny sy'n egluro'r dyddiad diweddar. Dyna ni, mae e'n egluro ei hunan, wyddai ddim ragor amdano fe nawr. Ond carwn ddiolch i gyfarwyddwyr Canolfan Uwchfrydau Cymru America, Prifysgol Caerdydd am ei gwahoddiad i gyfrannu at y gynhadledd hon. Braint neilltuol yw bod ar rhan heddiw wrth ddathlu canmlwyddiant a hanner y fenter yma ym 1865 i greu ym Patagonia, wladfa lle Caer Cymru fyw yn rhydd o ran gwleidyddiaeth, crefydd a diwylliant. Fel y dywedodd Arbryn Williams yn ei awdl Patagonia, a enillodd y gadair yn Eisteddfod Genedlaethol 1964 ar drothwy y canmlwyddiant, craidd breuddwyd yr arloeswyr oedd agor maes heb un lord i'w gormesu, o dylodi afiach Caer Genedl tyfu, a'r Gymraeg ei mawrygu, heb ai'r croes, ni ddau ei loes wrth addoli Iesu. Y tu ffeth yna, gwelliant gwleidyddol, clefyddol a cenedlaethol. Nid yn hawdd ar enillwyd y pethau hyn ym mlynyddoedd cynnar o wladfa, ac nid cywir meddwl y gellid i sefydlu heb ai'r croes. Bu digon o'r heini yng nghanol y celedu a nodweddodd blynyddoedd cynharaf y fenter, yr arbrawf. Anel y papur hwn yw codi cwr llen ar hanes cythryblus ond arwrol dyddiau cyntaf y wladfa, gan amlinellu yr hyn a ddawyd i'r sefydlwyr cyntaf a'r hyn a'i wynebodd ar gyrraedd. Ni chyngeta amser mae dim mwy na dyfynnu detholiad bychan o'r deunydd a fodolir i ddarlunio'r helynt a fi yn y cyfnod. Ond cyn trafod llawenydd a siom y glodfawyr cynharaf, priodol yw gosod ei taith ar y Mimosa, gwyblon a ddefnyddiwyd cyn Mai 1865 at gludo te rhwng y dwyrain pell a Phrydain mewn persbectif. Sefydlwyd Pwyllgor Cenedlaethol glodfaol yn Lerpwl yn Ngorffennaf 1861 ac fe wnaed yn genedlaethol erbyn Hydref 1861, a'i ddiben oedd paratoi myntau o Gymru i fynd i Patagonia, lle byddent y tu hwnt i ddylanwad yr ymerodraeth Brydeinig a phwysau yr iaith Saesneg. Michael D. Jones, Lewis Jones, Hugh Jones Cadfan Gwynedd ac Edwin Roberts fu wrth yr helm. Cychwynnwyd trafodaethau gyda Samuel Phibbs, asiant Llywodraeth Gweriniaeth Ariannin yn Lerpwl, ynghylch sefydlu gwladfa Gymreig ar diroedd nas anheddwyd gan Ewropeaidd tan hynny, rhyw 300 milltir ymhellach i'r de, na threflan fwyaf deheuol y weriniaeth ar y pryd, treflan Patagones del Carmen, yn hiriogaeth Rio Negro. Awydd y Pwyllgor Glodfaol oedd sicrhau Patagonia a dyfynnu yn feddiant bythol i'r Cymru, fel y gallent sefydlu yno lywodraeth annibynnol ar bob un arall yn y byd. Ond, ac mae hyn yn allweddol, ni roed i'r Pwyllgor unrhyw ymrwymiad o'r fath ynghylch annibyniaeth gan neb ar ran Llywodraeth Ariannin. Cyngor Phibbs i hasiant oedd y byddai anelu at greu talaith Gymreig o fewn Confederasiwn Ariannin yn fwy tebyg i enyn cydweithrediad Buenos Aires. A chyfaddawd mwy glastwraidd fyth a gaid yn y pen draw gyda Guillermo Rawson, gweinidog cartref y weriniaeth Argentaeth. Mwyn bwrw'r cwch i'r dŵr fel petai, anfonodd y Pwyllgor yng Lerpwl Edwin Roberts o gwmpas Cymru i anerch cyfarfodydd a chodi awydd at sefydlu gwladfa ym Patagonia. Yn Hachwedd 1861,
Anilodd Edwin am gymoedd y maes glo, gan ymweld yn benodol ag Aberdâr, Aberpennar, Merthyr a Rhymni. Cwrodd yno rwydwaith o gymdeithasau gwladfaol lleol. Yna, aeth twysiroedd Caerfyrddin, Penfro ac Aberteifi tan fai 1862, gan anerch cyfarfodydd yng nghwmni Lewis Jones a Hugh Hughes Cadfan. Apel wladgarol fi wrth wraidd neges yr areithwyr yma, ond gwyddent fod angen perswadio'r gwrandawyr y byddai gwelliant materol a'r hyddid cyfyddol yn ogystal â'r Hwylfreiniad Cenedlaethol yn rhan o'r fargen, pe baint yn ymuno ar fenter anturus o greu gwladfa Gymreig ym Mhatagonia. Bach iawn o wyddyd ym Mhatagonia gan neb, ond ni ataliodd hyn ar weinwyr y mudiad gwladfaol rhag canu clodydd y wlad, fel cyrchfan lle gallai'r Cymru adeiladu gwell dyfodol i'w hunain a chodi'r hen wlad yn ei hôl. Un adroddiad ffafriol ymysg lawer, oedd yn anffafriol ac amheus, fi gan arweinwyr y mudiad i bwyso arno, a iddo Robert Fitzroy, capten llong Beagle a glidodd Charles Darwin yn America ym 1833. Sylwadau rybyddiol fi gan bawb arall oedd wedi mentro i Patagonia, gan gynnwys Darwin ei hun. Ond cyhoeddodd y Pwyllgol Gwladfaol yn Lerpwl, law lyfr y Wladychfa Cymraeg ym 1862, gwelwn ni gyda Bill, a dyfynwyd o adroddiad Fitzroy yn hyderus ddi-gwestiwn, gan ddweud o'i gyfieithu, darganfyddodd Fitzroy ar afon Chupat, ac roedd y tir ar ei glannau yn fras a ffrwythlon. Wedi ei orchuddio a thyfiant a chodwigoedd talgrif, cymwys at unrhyw waith. Gwelen o wlad oedd i amgylch yn ymestyn yn wyrdd ysblenydd o'n blaenau. Lled yr afon drwy y doldir hwn mor bell ag y gallai y llygaid weled, a heidiau ar anifeiliaid yn y porfa i gwelltog. Anwybyddwyd pob tystiolaeth arall. Y Methania Aberpennar yn Hachwedd 1861, er enghraifft, soniodd Edwin Roberts am Patagonia fel lle heb ormes gwleidyddol, crefyddol nac economaidd, lle cael plant a'i ieuenctid a'i gwarchod rhag a dyfynu arferion llygredig estroniaid, lle cael Gymraeg deu lyndod fel iaith crefydd, cartref, ysgol, gwaith a llywodraeth. Ac na fi Edwin ar gyfel Patagonia, nac yn nabod neb a fi yno, moriau yn ramantus yn yr afon. Chupat, i'r Camwy, i'r Cymru. Dwyrai yr oedd yr afon yn dolenni trwy ddyffrynoedd gwyrddlas, gan waeddi yn Gymraeg, môr i mi. Tai gwynion ar y meithwyr Cymraeg a welir yma thraw, dyma Edwin yn siarad, defaid a gwartheg yn pori ar y caeau gleision, sŵn yr arad ar gau a gywir, a bechgyn yn canu, pa wlad dan dywyniad hael sydd mor braf a'n gwladychfa ni. Dyna arddull a heotledd arweinwyr y mudiad dros Patagonia wrth ei farchnata. Mae ar glawr dystiolaeth yn effaith y neges a'i heotledd ar wrandawyr Edwin a'i debyg. Fe'i ceir yn atgofion Thomas Jones Glan Camwy yn y drafod yn 1926, pan oedd yn 76 oed. Cofiau bryd hynny, wrando ar Edwin yn Ebenezer Aberdâr, Ebenezer Trycynon, ddechrau 1865, yn cyhoeddi efengil y wladfa a rinwedd Patagonia fel aelwyd iddi. Roedd Thomas Jones yn 15 ar y pryd, a dyma ddwedau am Edwin. Roedd yn portreadu ger bron y cynulliadau a ddasrwydd ehangder yr agoriaeth a ffrwythlondeb y wlad, nes creu ysbryd yn fido yn y rhai mwyaf sefydlog a chefnog, heb sôn am y gweithwyr cyffredin, na fyddai na thi na tholc. Dywedai fod yr afon yn fordwyol am 10 o felltiroedd, a bod coedydd ffrwythlon ac afalau, air afalau o'r enau, gooseberries, cyrrants, yn doreth ar hyd glan yr afon, ac ar adegau aeddfedrwydd, byddai'r ffrwythau'n cwympo i'r afon ac yn cael eu cludo tua'r môr yn llwythi, mor fawr nes cyffro i wyneb yr afon. Hefyd, fod yna heidiau o wartheg a'i lloi wrth ei troed yn pori'n dawel neu'n gorwedd dan goedydd cysgodol i gnoi eu cil. Fel pen aros i rywun a'i godro, heb ymwylltio, na chynhyrfu, pan werant ddynion. Dyweda, ac yn dal i ddyfynu Thomas Jones, Glan Camwy, dyweda Edwin
fod cytundeb wedi ei wneithio gyda'r Llywodraeth a'r Chentaidd i bob teulu o 3 pherson gael meddiant o 100 euro o dir, a chyffylau, ac offer at ymaethu, gwartheg, defaid a moch ynghyd â bwydydd at ei gonedd nes cael cynhaiaf, a bod marchnad hefyd yn gyfleus i gynhyrchion ond croesi rhyw gilfor bychan mewn bad i dref o'r enw Patagones. Dywed y gallai'r gwragedd fyned a chynhyrchion y llaethdy yno nawn ddydd, a dychweled ddydd Sul gyda'r angenreidiau byw i'r teuluoedd. Yr oedd y gwragedd dan ddylanwad flaenau ei traed o'i wrando, ac yn perswadio ei gwir i ymuno i ffurfio'r myntau, ac i werthu'r celfi na fyddai rhaid wrthynt, ac y mae dylanwad gwragedd yn fawr iawn. Wedi cael ei gwir i gydsynio, cael hore! Awn a meddianwn y wlad, ac roedd Edwin Roberts yn un o'r rhai mwyaf ei ddylanwad yn ei areithiau. Yr oedd ei heodledd fel dŵr. Dŵr y gamwy, wrth gwrs. Cael adlais pellach o areithiau tebyg gan Lewis Jones a David Lloyd Jones yn, a dyfynu, amryw fannau yn y parthau hyn megis Merthyr, Aberaman, Dowlais, Trycynon a Mountain Ash, yn niwedd 1864 a dechrau 1865. Mewn llythyr y tro hwn, gan John Jones Ieuaf, Aberpennar, gŵr mawr iawn fi'n credu, na chafodd y sylw mewn haeddi ac yn teulu ni. A oedd yn un o'r fyntau ar y Mimosa, ond a aeth yn John Jones Boca de la Tafarsia nes ymlaen. Dywed John Jones, a fi'n ysgrifennydd y Pwyllgor Cenedlaethol yn Aberpennar, ers ymweliad Edwin Roberts yn 1861, fel hyn. Dywed goliau'r cyffredin yn siarad. Ac mae'n ymateb i'r pwynt nath Bill, wrth gwrs, a oedd na gymysgedd o sbardinau ac ymhellion. A yn ei misg nhw, beth oedd yr elfen genedlaethol Gymraeg. Dyma lais y coliau'r cyffredin yn Aberpennar. Trwy ddyfal barhad y cyngor ac yn helir yn Lerpwr, mae gwledychfa i blant gwasgaredig Gomer wedi ei chael Patagonia amdani. Gwlad eang hyfryd ydyw. Gwlad y gybydd ei masnach a'i thrafnidiaeth yn fawreddog. Gwlad ag y mae ei ffwrthladdoedd a'i hafonydd mawrion yn galw ar fasnachwyr y moroedd i ddyfod ei llongau i orffwys yn ei mynwesau, a gwlad sydd yn ymofyn gael ei haddurno a chledwr ffyrdd ac yn beriannau hau, medi a dyrnu. Dyma wlad i chi i chwir ymfudwyr Cymreig, a gorwch eich llygaid a gwelwch y manteision sydd yn cael eu cynnig i chwi. Am y gwledydd estronawl lle rydych yn elfen doddawl, newidiwch eich barn ar frys, ac ewch allan yn un fflyd fawr tua Patagonia, lle gellwch gael bob manteision yn eich iaith eich hun, a lle gellwch gael eich cyfrif yn ddynion, yn rhodio ac yn ynadlu per arogl rhyddid. Mae fy nghalon yn ddolurus, meddai John Jones, wrth weled y meibion a'r merched mwyaf anturiaethus a feddwn, yn myned i nerthu cenhedloedd estronol. Clywais fod tua 300 o bersonau wedi anfon eu henwau i'r swyddfa wleddychol yn Lerpwl i gael myned allan gyda'r fyntau gyntaf. Gobeithio na fydd yno un dieddol i siarad Saesneg. Byth, ond y Gymraeg, lân a ffyr bob amser. Brysiad y dwyrnod dedwydd, gwawriad y bore hyfryd, pan fydd Patagonia wedi meddiannu gan y Cymru. Cenedl a lluog, yn siarad Cymraeg o'r gogledd i'r de, a baner y ddau goch yn chwifio, yn yr awyr trwy bob cwr o'r wlad honno. Dyna lais coliau o Aberpennar. Os nad elfen wladgarol, pa beth allai hynny fod? Dyna lais yn wir y gwir grediniwr. O gofio taw coliau oedd John Jones Ieuaf, heb ganddo fawr addysg na goled y tu hwnt i Ysgol Sul a Grym Braich, mae y berswad a'i frwdfrydedd yn brawf bod ymhlith o leiaf rai o'r werin a fi ar y Mimosa yn ogystal â'i harweinwyr, dan dros freuddwyd Michael D. Jones. Dengys llythyr John Jones hefyd nad oedd y ddelfryd o greu ym Patagonia wlad sofran wedi darfod amdani ymysg y fyntau gyntaf, a'i bod hi'n dal i'w sbardino union cyn yr ymfudo, hynny yw Ebrill 1865, dyddiad llythyr John Jones yn y gwladgarwr, papur Cymraeg mawr ardal Aberdâr ar y pryd. Nid oes yng ngeiriau John Jones awgrym o dalaeth o ddewn y gweriniaeth ariannyn, nac am ymfudaeth y Cymru fel unigolion, heb gynllun cenedlaethol ganddynt.
Tystia llythyr John Jones, naw wnaed sail gyfansyddiadol ar ymfudaeth yn eglur i'r fyntau gyntaf, hyd yn oed mor ddiweddar ac Ebrill 1865. A byddai y reality a wawriodd ym Mhatagonia ym Medi 1865, pan godwyd baner ariannyn dros ddyffryd Camwy a Patagonia am y tro cyntaf, yn debyg o fod wedi ychwanegu yn y mwyaf gwlatgar at y siom a daimlwyd ganddynt yn wynebu'r cynni a gafwyd ar y pryd. Byddai hyn yn wir yn achos John Jones ei hun, gŵr dawnus, egniol, a ddigiodd wrth Lewis Jones, a thuedd o wladfa dan ddylanwad Lewis Jones, nes cilio oddi yno ymhen 2 blynedd i fyw gyda'i deulu y tu hwnt i Batagonias yn hiriogaeth Rio Negro. Cadarnhawyd ymddechion Edwin Roberts, Lewis Jones ac eraill y Morgannwg, gan arall o blant Michael D. Jones yn y cylch hwnnw, a fi'n weinidog yno ers 1859. Abraham Matthews oedd hwn wrth gwrs. Bu ei arweiniad mewn gair a gweithred yn fawr ymhlith annibynwyr y cylch, gan enyn diddordeb ym Mhatagonia ac ymfudaeth yno. Dylanwad Matthews ymysg annibynwyr yr ardal, fi'n gyfrifol bod bron i 20% o'r rheini a fi ar y Mimosa wedi ymadael o gymoedd Cynon a Thaf. Mwy nag o'r un ardal arall a'r unig ymateb cymunedol a fi ym 1865. Mewn ymateb i ansefydlogrwydd y diwydiant glo yn ystod y 1860au, yn ogystal ag o awydd gwladgarol, yr ymfudodd llawer. Ond eto fyth, roddodd dylanwad Michael D. Jones trwy Matthews ar y bobl yma elfen wladgarol i'w ymfudaeth. A hefyd, fe fi oherwydd i ddylanwad gyfrifoldeb arbennig ar ysgwyddau Matthews i warchod buddiannau y bobl a aeth yn ei sgil i'r wladfa, yn enwedig pan aeth pethau'n fain wedi'r glanio ym Madryn ac yn ystod ei 5 mlynedd cyntaf ar lannau'r Gamwy. Nid afresymol yw awgrymu bod yr ymdeimlad hwn fod arno gyfrifoldeb dros y bobl a'i ddylynodd i Batagonia o ardaloedd Cynon a Merthyr, a hwythau'n llusgo byw yn ystod y blynyddoedd blin cyntaf, bod hynny yn egluro pam y bu Matthews mor gondemniol o Lewis Jones ac mor wrthwynebus iddo ar y cychwyn. Mae'r cyfrifoldeb a deimlau fel gŵr o gydwybod yn gyfrwng deall parodrwydd Matthews yn groes i awydd Lewis Jones a hyd yn oed Michael D. Jones i arwain y sefydwyr oddi wrth Dyffryn Camwy i dalaeth Rio Negro, ond iddynt aros ynghyd fel carfan gynaladwy o Gymru. Ar ôl trafod gyda'r asiant Phibbs ac anfon Edwin Roberts trwy Gymru ym 1861-62, penderfynodd y Pwyllgor Cenedlaethol anfon 2 genad, Lewis Jones a Love Jones Parry, i Buenos Aires i drafod gyda'r llywodraeth yno blannu'r wladfa ym Mhatagonia ac i asesu priodoldeb Dyffryn Camwy ar gyfer y fenter. Aeth Lewis Jones yn Hachwedd 1862 a Parry fis wedyn, buont yno tan fai 1863. O fod ar ei ben ei hun ar ddechrau'r ymweliad hwn, cytunodd Lewis Jones a thelerau Rawson, gweinidog cartref Buenos Aires, ar gyfer derbyn y Cymru i'r de o'r Afon Negro. A llofnododd Lewis Jones ddogfen i'r Perwyl. Pan gyrhaeddodd Parry, gwnaeth yntau'n debyg, heb yn gwynghori a Phwyllgor Lerpwl o gwbl. Gyda'r ddogfen hon, cytunwyd na fyddai'r wladfa Gymreig yn wladwriaeth annibynnol, nac yn dalaeth ymreolus o fewn gweriniaeth ariannyn, ond rhodded iddi statws tiriogaeth, fel yn achos tefedigaethau eraill o fewn ffiniau'r weriniaeth, a hynny dan awdurdod raglaw a benodid gan Buenos Aires. Caer wladfa statws talaeth yn y weriniaeth, unwaith y cyrhaeddau ffoblogaeth 20,000. Bryd hynny, caer Cymru hawl i ethol ei llywydd ei hunain, nid cynt. Golyga'r datblygiad hwn, pyn oeddent yn sylweddoli hynny a'i peidio, y byddai'r Cymru yn gweithio o'r cychwyn cyntaf i gadarnhau hawl a llywodraeth Buenos Aires ar Ddyffryn Camwy, yn hytrach na thros ei hannibyniaeth ei hun. Ar ôl talo'r fargen hon, gyda Lewis Jones yn meddwl y byddai'n agor cil y drws i dwf graddol annibyniaeth, aeth y 2 genad i Ddyffryn y Tripat i'w archwilio a llunio adroddiad yn ôl i'r Pwyllgor yn Lerpwl. Cyn dychwelyd i Gymru, galwodd y 2 genod gan yr Arrawson yn Buenos Aires eto. Dywedodd yntau nad oedd modd iddo gynnig unrhyw gytundeb iddynt am fod Senedd y Weriniaeth yn drwg dybio,
nad oedd cynlluniau'r Cymru ond yn rith i guddio cais Prydain i gipio Patagonia oddi ar ariannau. Gyda diffyg llwyr ar gytundeb ffurfiol, dychwelodd Lewis Jones a Parry i Lerpwl ym Mai 1863 i adrodd am ei taith. Gwnaed hyn a cyhoeddodd Hugh Hughes yr un flwyddyn ei hadroddiadau mewn atodiad i'w gyfrol Llawlyfr y Wladau Gymreig. Ceisiwyd amddiffyn y ddau genad yn enwedig Lewis Jones rhag honiadau fod a dyfynnu yr adroddiadau y gyflwynwyd wedi bod yn sail gamarweiniol i'r ymgyrch o hynny ymlaen. Ond yn bersonol, taima fod y cyhyddiad o gamarwain yn gywir, yn arbennig yn achos testyn Lewis Jones, ond o naivete yn hytrach na thwyll. Tueddai Bryn Williams at yr un farn gan ddweud bod Lewis Jones wedi cynnig disgrifiadau swynol o ddyffryn negro a'i cyplysu wrth y Chapat, oedd 300 milltir ymhellach i'r de. Gwrandawyr enghraifft ar y paragraff hwn yn adroddiad Lewis Jones i Bwyllgor Lerpwl wrth ddisgrifio dyffryn y Rio Negro, ac ar y frawddeg olaf yn benodol. Mae y Negro yn afon ysblenydd. Nis gellid dethol gwellman yn holl diriogaeth archentaeth i sefydlu wladychfa. I amcanion ein negeseuaeth ni, nis gallai dim fod yn fwy pyrpasol na'r wladychfa hon. Oblegid y môr yn oblegid y mae yn brawf lled gyflawn, mae'n llygad i'n wan, mae'n debyg, mae'n fi'n gynnu. Oblegid y mae yn brawf lled gyflawn ar ranturiaeth o wladychu yn y cyffiniau hyn. Damcaniaeth i ni, Lewis Jones a Parry, oedd wladychfa ym Patagonia pan yn cychwyn oedd eu cartref, ond ar lannau y Negro, cawson y ddamcaniaeth yn ffaith gyflawn, a dyma'r frawddeg. Y mae adnoddau a chyfleusturau y lle, y Negro, yn ôl pob peth a welais, yn gyffilib i'r mannau y cynnigur sefydlu o wladychfa Cymreig ynddo, sef y Chapat. Hynny yw, mae'n cyplysu y ddau. Gyda'r frawddeg hon, mae Lewis Jones yn arddel bod i ddarllenwyr yn medru ystyried ragoriaethau dyffryn y Negro yn batrwm i'r hyn y gellid ei ddisgwyl yn Nyffryn y Gamwy, a bod y pethau anodwyd am y Negro yn berthnasol i'r Gamwy hefyd. Yr unig reswm pam na chymhellau Lewis Jones ddyffryn yr Rio Negro i'r Cymru oedd bod Lladinwyr yno'n barod a dyfynnu eto yn anrhefnus a diog, ac yn methu dyfynnu, a mae'n teisio ar y fath gyfleusturau ag y sydd o fewn eu cyrraedd. Cair o leiaf 5 cymhariaeth glir rhwng dyffrynoedd y Negro a'r Chapat yn adroddiad Lewis Jones, ond mae'n rhy fanwl i fynd iddyn nhw yma nawr. Gwelwyd sut y bu llawlyfr Cadfan Hughes yn gyfrwng camarwain wrth bwysleisio tystiolaeth Fitzroy. Gwelwyd sut y daliwyd hyd at y diwedd i hybu'r syniad bod sofraniaeth o fewn gafael y Cymru yn America bod y Pwyllgor Cenedlaethol yn gwybod nad oedd hynny'n gymeradwy gan Rawson, na Llywodraeth, na Senedd ariannyn. Nid dichell fi wrth wraidd y camarwain hwn, ond gorawydd arweinwyr y fenter wladfaol drosti. Gorawydd a'i dalliodd i reality ac a'i tywysodd at gredu ei propaganda ei hunain. Ni allai fod fel arall, gyda Michael D. Jones yn gwario at fethdaliad i wireddu'r ddelfryd, a'r arweinwyr oll yn mentro'i bywydau, a'i plant, a'i popeth ar yr arbrawf. Ond yn y pen draw, roeddent yn camarwain ei hunain, lawn gymaint â neb. Yn Awst 1863, gwrthododd Senedd ariannyn a derbyn y ddealltwriaeth a nodwyd yn nechrau'r flwyddyn rhwng Rawson, Lewis Jones a Parry, ynghylch cynnig statws tiriogaeth i'r Cymru, nes iddynt rifo 20,000, a statws talaeth wedyn. Clywodd y Pwyllgor Cenedlaethol yn Lerpwl am y datblygiad yma, ddechrau Hydref 1863, a galwyd cyfarfod brys yn Nhachwedd. Ofnodd y Pwyllgor y gallai'r datblygiad hwn beryglu'r holl fenter a'r gwaith aeth i ddim o'r belled. Cytunwyd anfon at Rawson i ofyn a allai Llywodraeth ariannyn wneud unrhyw beth i'w cynorthwyo petaint yn trefnu ymfudaeth y Cymru i Patagonia, nid fel corff unigol neu gymuned genedlaethol a ddymunau fyw ar wahân, ond fel grŵp o ymfudwyr unigol. Dyma gam pellach a rithrol yn ôl
oddi wrth y ddelfryd o geisio gwladwriaeth sofran ym Mhatagonia, ac oddi wrth y syniad bod ennill statws talaeth ymreolus yn nod ymarferol. Gohebwyd a Buenos Aires ac aeth ffibs allan i hybu'r dyfodaeth. Ganol 1804 clywyd gan ffibs fod Rawson yn dal yn gefnogol a'i fod am baratoi y cynllun a fyddai'n fwy derbyniol ar gyfer Senedd y Weriniaeth. Fis Hydref 1804 clywyd gan Rawson eto. Awgrymodd wrth y Pwyllgor Cenedlaethol y gallai'r Llywodraeth Ariannin a'i hun, nid y Senedd, gynnig i bob teulu o ymfudwyr 100 eurw o dir dan awdurdod cyfraith anheddu, Law of Settlement, 1862. Rhoddai hon hawl i'r Llywodraeth weithredu felly wrth unigolion a theuluoedd yn y tiriogaethau a hawlid gan Ariannin. Awgrymau hefyd bod pawb yn cadw'n dawel am y bwriad mwyn symud y fenter ymlaen, heb dan seilio'r gobaith y Caer Cymru gytundeb ffurfiol trwy'r Senedd maes o law. Pe na bai hynny'n bosib, o leiaf byddent wedi cyflawni fait accompli. Taw fait accompli oedd a fyddai'n golygu bod y Cymru wedi ildio'n llwyr bob modd o hawlio ymreolaeth tua'r dyfodol. Bu awgrym Rawson yn ddigon i godi hwyliau'r Pwyllgor Cenedlaethol. Aethant ati ar frys i hysbysebu mordaeth o Lerpwl i Batagonia, plannu yr hyn a elwed o hyd yn wlad dychfa Gymreig. Uned gorfforol y petai, gyda tua 100 eurw o dir ar lannau'r Chupat, yn feddiant rydd i bob triumfidwr am sefydlu yno. Cyhoeddwyd mae'r bwriad fyddai hwylio i Batagonia yn Ebrill 1805, fel ag i gyrraedd y Dyffryn mewn pryd i fanteisio'r tymor hau. At hyn, trefnwyd bod Lewis Jones ac Edwin Roberts i ledu'r efengyl gladfaol trwy Gymru eto a chodi enwau penodol at y fyntau gyntaf. O hynny mlaen, mae'r hanes yn gyfarwydd i bawb yma. Collwyd yr Horton Castle, bu rhaid i Michael Jones wario'n drwm o ddeiti 8,000 o bunnau ddedwedir ar addasu'r Mimosa a thalu am gludiant ranhelaethaf y fyntau arni, caid oedi drud yn Lerpwl a thaith Davies ar y môr. Glaniwyd mewn ardraethell unig yn y gaeaf a phrofwyd cynni ac am y rafael enbyd wrth wynebu'r blynyddoedd cyntaf. Hwyliodd y Mimosa ar rwythfed ar hugain 1865 gyda 162-164 o bobl arni yn ôl y cyfri gorau sy'n ar gael. Glaniwyd wrth gwrs ar rwythfed ar hugain gorffennaf a canau Bryn Williams y dechreuon ni ag fel hyn am y bore hwnnw. Cyrraedd i wenwlad a'i dyheadau, yn fyntau unig at ddyn y tonau. Tirio, a'i trem ar wylltir y trymau, yn y fro anial a'r noethlwm fryniau. A'i gweld yn hagr trwy ddagrau, heb lendid, nid tir a ddewid y tair weddiau. Nawr mae gen i 5 munud yn unig yn ôl ar ôl, felly wedi ces i 6 darn oedd yn darlunio yr adfyd a fi wrth i'r ymfudwyr yma deithio trwy yr anialwch yma. Ond sgen i ddim cyfeirio at mwy na'r un. A wy'n credu yr hyn gnau yw jyst cyfeirio at daith un o'r mintioedd a groesodd rhwng y behiau newefa, y bai newydd a'r Dyffryn pan yn ddianwyd iddyn nhw lanio. A mae hyn ar sail atgofion Richard Jones Glyndŷ, gŵr arall o Agor y Pennar, colier eto brawd John Jones, Boca de la Traversia. A dyma fe, mae'n dweud, neu o leia mae'r cynhoad o'i sylwadau yn dweud. Am 4 gloch ar y 5 Awst, cychwynodd 19 gŵr ifanc dan arweiniad Edwin Roberts i'r Dyffryn. Gwersyllwyd y noson gyntaf mewn hafn yng ngolwg y môr. Gwersyllwyd am 10 o'r bore, am 10 o'r gloch, yr ail ddwrnod, a chanfod fod y llestri dŵr oedd ar gefn y ceffyl wedi torri, a'i bod bron yn wag. Ymlaen drachefn gyda gwawr y 3 dydd, a rhai gan faint ei syched yn mynnu efe dŵr y môr. Cyn hir, ni allai William Roberts symud cam gan lidded, a tainodd ei weli yng nghysgod llwyn gan ddweud y buasau cael marw yn hyfrydwch iddo. Rhaid oedd i'r gweddill a'i adael yno, ar hanner dydd mynnodd 15 orffwys, ac aeth Edwin a 2 arall ymlaen. Erbyn hanner nos, roedd y 15 yn rhy floesg i siarad, ac yn rhy lesg i daini ei gwiliau. Buont yn gorwedd awr neu ddwy, nes ei dadebru gan lais Edwin, dŵr fechgyn, digon o ddŵr. Mi oedd Edwin wedi ffindio'r afon. Wedi iddynt dorri ei syched,
Symudwyd ymlaen 4 milltir pellach, a chai 2 gyda maeth Edwin yno i'w croesawu gyda choffi a bisgedi. Bu ei cwsg yn felys hyd at 4 y gloch y pnawn, 4 diwrnod ar ôl iddynt y madail a madryn. Cychwynodd yr ail fyntau, ganol dydd 3 Awst, yn cynnwys 12 gŵr ac yn ei plith William Davies, ail ywydd y wladfa, ac Abraham Matthews. Erbyn canol dydd yr ail ddwrnod, roedd rhai ohonynt yn dioddef gan syched enbyd. Am 4 y pnawn, daethant ar draws llyn o ddŵr a lanwyd gan lawogydd. Cyn hir, daeth y 12 i olwg y môr, a sylweddoli ei bod wedi crwydro yn ôl ar ei llwybrau ei hunain i gyfeiriad Pwynt Ninfas. Cychwynnwyd oedd hi yno ddydd Sadwrn eto, a phan oedd yn bron a diffygio gan Lydded a syched, daethant i olwg y dyffryn fore Sul, ac ar lan yr afon hanner dydd, ac arhaeddodd y cwbl gair antur am 4 o'r gloch y pnawn. Pan gyrhaeddodd yr ail fyntau, yr hen amddiffynfa, roedd y gyntaf wedi bod yno, y fyntau gyntaf wedi bod yno, dridiau, gan ddibynnu am fwyd ar saethu hwyaid gwyllt. Aeth y newyn yn drech na phopeth, lladdwyd llwynog a'i ferwi, ac wrth ei gweld yn bwyta hwnnw, dywed Abraham Matthews, un o'r ail fyntau, iddo wylo yn chwerw dost. Anfonwyd sawl cwmni yn ôl i fadryn am fwyd yn ystod y dyddiau canlynol. Cychwynodd cwmni o 11 heb ddim i'w cynnal ar y daith, ond ychydig ddŵr. Diffyg iasant yn ystod y siwrnau, ac ollyngodd amryw i wylo'n chwerw. Perswadiwyd Richard Jones Glyndŷ, awdur y sylwadau yma, i weddio a penliniodd y gweddill o'i amgylch, ac wrth agor ei llygaid ar ddiwedd y weddi, gwelent farcud yn hofran uwch ben. Saethwyd ef, rithrodd un o'r dynion ato, torri ei ben a'i ddannedd, a signo ei waed bob dafn. Dyna mor ddesbryd oedden nhw mewn gwirionedd. A sylw ola Abraham Matthews ar y peth oedd hyn. Gwyler felly, dyma eiriau Abraham Matthews ei hun, gwyler felly bod y minteuoedd oedd wedi mynd i'r camwy, yno heb ddim bwyd a allent bwrcasu, ond yr hyn y gellid ei gael gyda'i drilliau. Buont yn byw ar rhywbeth allent. Llwynogod ac adar ysgilfeithus, creduriaid nad oeddynt yn gyfreithlon dan gyfraith Moses, ond oedd yn gwneud y tro dan yr amgylchiadau, ac yn ddiamau gennyf, yn o ddefedig gan yr hwn sydd mor drigarog ag ydyw sanctaidd. Ar gair olaf un eto i Arbryn Williams, dyma mae'n crynhoi yr hanes yn ei awdl wych, sydd yn cymplysu yn dylliadau ni ar y canlwyddant y hanner a'i waith e adeg y canlwyddiant. Hon, meddai am y gwladfawyr a'r wladfa, ac amdano ni hefyd, hon yw ein gwlad, rho'n fawl i'n tadau, o ddiwyd antur, a'r breuddwyd yntau. Y tir pell hwy ei gwelsant o'r pellau, a chyrchu'r hael o lwch oer chwarelau. Troi'r tywod yn ardd flodau, ar loeswyr. Hwynt hwy fydd arwyr, haneswyr oesau.